Desishon kaminda nos a papia den e reunion ku gerensia, dienstgroep ku gerensia, gerensia bisa ni kuantu nos a supliká, kosto di bida ta subiendo, e kos aki ta pisa pa nos, bo ta mira gasolin, koriente, awa, tur kos ta subi. Nos tambe ta sintiele. Ke men di bo tin hende ku no por. Bo ta yuda, tin kolega ta yuda trahadónan, ta yuda nan kolega, pero bo no por sigui yuda mas pasobra bo mes ta yega na un situashon ku bo tampoko no tin manera pa bo sigui yuda otro. Ke men di mester kuminsá respetá nos arbeidsreglement. Ta úniko kos ku nos ta pidi. Pasobra si sinta na mesa ku nos a trese diferente proposishon, anto mi ta kere gerensia mester a bisa, ok, shownan, laga nos ban wak kon nos ta yega aki, pero ta keda no, ta gobièrnu, gobièrnu, gobièrnu. Den kuminsamentu a kuminsá bisa ta eks minister a tuma medida pa no paga e e prima di seguro básiko pa tres luna, ke esei a swak e fondonan di SVB. Despues a bin bisa, Gobierno a bisa cu tin cu bespaar 23 miyon riba SVB. Awor, ayera nos taña un carta cu ta 9.2 miyon. Bo ta ki, kico ta e cos cu tin cu bespaar e ora ey? Mi ke sa ta kico ta, kico ta e, e cos cu ta pasando. Mi a cu, ma den reunion nos a bisa loke cu ta waste den bo compania, bo tin cu cuminsa saca nan. Loke cu bo no mester no, cu ta trahador, si bo sa un cos ta costa, bo tin cu cuminsa, te nan bo tin cu cuminsa bespaar. Bo no por kuminsá bespar riba trahadó, riba derechi di e trahadó. Bai bespar riba loke ku ta wees den bo kompania, anto despues bo ta wak kuantu bo a bespar, anto ora bo ta sigui praktiká, pero sin ta negoshá, paso e arbeidsreglement ei na 2007 el a wòrdu negoshá, anto artíkulo uno di e arbeidsreglement ta indiká ku ámbos partido ta sòru tene nan mes na e loke nan ka wòrdu negoshá den e arbeidsreglement.